Cofrestru I godi llais ar faterion sy'n bwysig I bobl ifanc. Dyna oedden nhw'n gwneud yn Ysgol y Creuddyn ger Llandudno wrth gofrestru I bleidleisio yn etholiadau'r Senedd Ieuenctid. Heddiw dwi yn Ysgol y Creuddyn. Dwi wedi bod yn siarad efo criw o disgyblion blwyddyn 10 ac yn helpu nhw I gofrestru I bleidleisio fel bod nhw yn medru pleidleisio yn yr etholiad. Maen nhw wedi cofrestru heddiw ac wedyn yfory fyddan nhw'n medru pleidleisio yn yr etholiad am yr ymgeisydd maen nhw eisiau pleidleisio amdano yn yr ardal maen nhw'n byw. 60 o bobl ifanc rhwng 11 ac 17 oed yw aelodau o Senedd Ieuenctid Cymru. Mae 40 yn cael eu hethol mewn etholiad, tra bod 20 arall yn cael eu hethol gan sefydliadau fel yr Urdd a'r Mudiad Ffermwyr Ifanc. Ei swydd yw sefyll dros faterion sydd fwy o pwysig I chi, fel cymorth iechyd meddwl, addysg, yr amgylchedd a mwy. Swn i'n licio'r Senedd canolbwyntio ar iaith. Swn i'n licio I ni cyrraedd 1000 o siaradwyr erbyn 2050, o hynna'n targed pwysig. Bod yn rili pwysig I gael hawliau pobl ieuenctid a cael hawl I pobl ieuenctid pleidleisio yng Nghymru. Mae'r pobl yn y Senedd yn pleidleisio am pethau, a yn dewis be I wneud. Yndw, dwi'n bwriad pleidleisio. Dwi'n bwriad I pleidleisio. Os ydych chi hefyd am godi llais ar rhwng 11 ac 17 oed, gallwch pleidleisio ar wefan Senedd Ieuenctid Cymru.